Muy especial esta noche de fogata. Como ya tienen sus celulares, ya pueden grabar y todo, pero no se distraigan mucho, porque para nosotros es un tiempo especial. Vamos a comenzar este tiempo y vamos a cantar alabanzas al Señor, así que le dejamos paso a los chicos. Y sí. Ok. Nos preguntamos por qué hacemos una fogata. No sencillamente para mirar cómo se queman los palos o los troncos, sino que es un momento especial porque queremos que todos los que tomaron decisiones o los que quieran contar sus testimonios puedan pasar aquí adelante y contar a todos los que están presentes las decisiones que han tomado. Porque sabemos que muchos de ustedes han tomado decisiones, muchos de ustedes han tomado decisiones importantes para su vida. Así que queremos que sea un testimonio de solamente 2 minutos. No queremos que cuentes toda tu vida. Y por favor. La vez pasada vino una chica contando de sus 5 añitos. Sí. Uy, cuidado. Uy, cuidado. Ahora nos incendiamos. Incendio, nos morimos. Un momento va a ser bien fuerte. Se va a apagar y todo vamos a quitar. Te creo que mucho. Déjame, tíralo al fondo. Ah, su mira. La vez pasada no brilló tanto, no gustó tanto, ¿no? La dinámica va a ser la siguiente. Si tú quieres contar un testimonio, ¿me están escuchando? Ok, si tú quieres contar un testimonio luego de las alabanzas, tomas un palito, ¿no? Y vienes y pues cuentas tu testimonio y luego tiras el palito allí al fuego como símbolo de que estás dejando algo aquí, tomando decisiones importantes en tu vida, ¿ok? Por eso hacemos la fogata, así que anda pensando si quieres contar tu testimonio, contar a todas las decisiones que estás tomando, decisiones importantes. Muchos de los que están aquí hoy como consejeros, los que están hoy en alabanza, en alguna ocasión en sus vidas también tomaron decisiones importantes en los campamentos. Dios hace maravillas en los campamentos. Dios es maravilloso y este tiempo es muy especial para nosotros. Así que vamos a alabar a nuestro Dios y luego los que deseen contar sus testimonios, pues pasan aquí adelante. ¿Okay? Vamos a cantar. ¿Están ahí? Sí. ¿Sabes? Hoy día, esta noche Dios está contento, alegre, porque muchos de ustedes han tomado decisiones. ¿Han tomado? ¿Por qué no le hacen fuerte aplausos a ese Dios maravilloso? A ese... DJ, tírate la pista. Ahí, acompaña con sus palmas. La canción, ve. Lo único que deseo eres tú. Todo lo que anhelo eres tú. Dile al mundo de Jesús, dile al mundo, Cristo vive. Dile al mundo de su amor, Él murió y resucitó. Yo es Cristo en mí, pues su verdad me liberó. El mundo puede ser mejor por su gracia y por su amor. Lo único que deseo eres tú. Todo lo que anhelo eres tú. Dile al mundo de Jesús, dile al mundo, Cristo vive. Dile al mundo de su amor, Él murió y resucitó.
dile al mundo de Jesús, dile al mundo, Cristo vive, dile al mundo de su amor, Él murió y resucitó. Vamos. Vamos a proclamar tu nombre, Jesús. A ustedes. Vamos a proclamar tu nombre, Jesús. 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 Dile al mundo de Jesús, dile al mundo, Cristo vive, dile al mundo de su amor, Él murió y resucitó. Dile al mundo de Jesús, dile al mundo, Cristo vive, dile al mundo de su amor, Él murió y resucitó. Vamos a proclamar tu nombre, Jesús. Dile al mundo, Cristo vive. Vamos a proclamar tu nombre, Jesús. Dile al mundo, Cristo vive. Vamos a proclamar tu nombre, Jesús. Dile al mundo, Cristo vive. Vamos a proclamar tu nombre, Jesús. Dile al mundo, Cristo vive. Dice la Biblia, conoceréis la verdad.